Córilor obosta ki hono? Alhamdulillah. Fura Rohingya koum bála táikko. Tuáñra incállah, incállah Rohingya koum Arkanor zobin faiba, incállah. Arkanor zobin faiba. Bangladecor Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík, 4 mac, 2025. Aijja yá agilam bói onorá muúntun kessú Ruáingar hóbor loiyóre. Hás gorí mor Ruáinga maa boin baf báiyain, onorá bicí din fán entezar gorí accíla, añárar Abu Ammar sáb hon hálotor mazé asé de híyan. Aziya onoráre Abu Ammar sábor ekkán 1.5 minitha video clip deháiyum. Ar 1.5 minitha video clip híyanor mazé Abu Ammarre ki gorér yían nosaiyum, Abu Ammarore ki gorér yían nosaiyum. Añárar Abu Ammarre ki hoór yían fúniyum. Añárar Abu Ammaror hotá hoilé añáráttu gar kec uwá ói zagói báiyain, hoilla fári zagói. Zendilla niki Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam entehal óibar agottún tinbar biyúñc óil. Biyúñc óiyore úñc ói motton mor ummotoré nuwás foitto hoiyó, nuwás foijjó né, mor ummotoré nuwás foitto hoiyó, solat, solat. Engóijjil. Añárar Abu Ammarre kemerar muúntu ailé motton ki hoóde onorá fúinno né? Ó Ruáinga zati ókkol, tuáñra beggún cántit táikko. Ó báiyain, Abu Ammar hoóde íba Ruáinga zatilla ki accíl de híyan onorá video yían sailé buzí faribá. Onoráre añí title or mazé ekkán agó deháiyum, tuáñra onoráre video guñça deháiyum. Ó báiyain, Abu Ammaror aijjó mukóttun háñca no zagói, átot hora di baade rosí loi baindé, matitó noder, héçe Abu Ammarre ki hoiyé dé? Agottú onorá fúniso. Añí fore zaiyóre hoiyúm, onorá ekkána gorí fúno. Añárar Abu Ammar sáfor mukór zuban. Córilor obosta ki hono? Alhamdulillah, fura Rohingya koum bála táikko. Tuáñra incállah, incállah Rohingya koum Arkanor zobin faiba, incállah. Arkanor zobin faiba. Bangladecor zin gorér, in ummare bekkúne cúkuriya ada goró. Ar alhamdulillah, Arkanor zobin añárar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. অবস্থান করেন না, দাঁড়ান না, দাঁড়ান তুলে দাও, আমরা দাঁড়াই না, দাঁড়াই না। জোর করে উঠেন না। Ji, ji, mor báiyain, onorá añárar Abu Ammar sáfor mukór zuban fúni faijjó. Añárar Abu Ammar sáfe ki hoiyé dé? Agottú beggúnoré salam diyé. Uggúa báiye fusár goijjé dé gar aramiyot keén? Alhamdulillah, héen koi baade fura Ruáinga zati bála táikko. Ruáingar Arkan Ruáingar óibo, incállah. Héen koiyé. Ó mor Ruáinga zati ókkol, 1 minit video yían, 1 minit 10 sekend video yían sai, ki buzí failla Abu Ammar rikka sai? Abu Ammar añárálla ki híra accíl dé, onorá buzí faijjó né? Buzí farar tó hotá. Buzí fara foribó. Uggúa manúic añárálla ki goijjíl, aijjó moribár agottú ki hoór? Ó Ruáinga zati, añárar Arkan añárar óibo. Bangladecór hókumote ziyán gorér, yíanor mazé tuáñra fura Ruáinga zatiye cúkuriya adai goijjó, cúkuriya goijjó héen hoór. Héçe matitó noder, matitó nodiyóre añárar Abu Ammaror cuñçiré bon gorí nofarér. Ó mor Ruáinga zati ókkol, onorá fura Ruáinga zatiye añárar Abu Ammar sáfolla dua goríba. Añárar Abu Ammar sáf duniyattú fúrai zogói, razuwan hísafe añára kiyamot aiyé foijjonto añára Ruáingar nosolottún Abu Ammaror hotágan yad táke de ekkán ham gorí zaiyum. Fottí ekzone, fottí bafmaré hotá hoiyán añár torfóttun aros gorí hoiddé. Onorá zetará Abu Ammaror hálaf ham goijjíla, ham gorór, onorá yá yó buzí nofaró? Yá to buzá foribó, yá buzá foribó. Añárar Abu Ammaroré bon gorí niyalilór moton hoódde ki yían saá foribó. Aijja Abu Ammar asé dé Bangladecór ziyólor mazé. Abu Ammaror hoillagán, forannán Arkanor zobinor mazé. Hétalla Arkanor mazé zendin añárar mujahéd ókkol asé, iíne óde óde añárar Abu Ammar asé fán gorí Arkanor bútore ham gorí faredde. Buzí faron né tuáñra báiyain? Ó mor Rohingya zati ókkol, fura Rohingya zatiye dua goró añárar Abu Ammarolla. Allaye zeénne ki yó goré, hálas goré. Añárar hañsé abbar yó uggúa aiyóri, bagór dóil goríyóri, bazur butham kúli di berai fare. Endilla ekkán ham añára fura Rohingya zatittú gorá foribó. Ó mor Rohingya zati ókkol, onoráre yar bicí age hoilam, yían to kessú din age onoráre hoilam, ó mor Rohingya zati, e Abu Ammar ekzone añára fura Rohingyalla ham goijjíl. Aijja añára 70 lak Rohingyaye uggúa maincólla ham gorí nofaridde. Ó mor Rohingyar elómdar ókkol, ó mor Rohingya activist leader ókkol, onorá kiyólla saá de kiyó de? Yá óile buzó, añárar Abu Ammare Rohingya zatilla ki goijjé de hían yá óile buzó. Abu Ammare nize baze hoói fare de, híyo uggúa zibon fura foijjonto ar Arkanolla ham gorí nofaribó. Híyo uggúare zabinor sáte eri dilé yó íba ar Arkanor mazé hátiyar dóri nofaribó. Híyo uggúa nize baze hoói fare, mogor híyo uggúa zuban no onorá fúniso. Ki miçá zuban lé bái. Ó báiyain, e zibon yiánor mazé, añára duniya yiánor mazé zibon hoddúr foijjonto táki fari? 60 70 bosór. Añára zibonor mazé añára anewala nosol kiyamot aiyé foijjonto táki faribó de, añára endilla uggúa híra abbar wabes nofaiyum. Acá gorídde añár fura Rohingya zatiye añárar Abu Ammar sáfolla dua goríba buli. Cúkuriya. Tóile mor Rohingya zati ókkol, ehón aiyí añárar hóboror babote hás gorí Arkanor hálot hondilla de onorá din bodin dekór, din bodin fúnor. Añárar ARSAr báiyainde larái ki fúrai giyói? Larái giyói de hailla 4 taríkor bidibi uggúa giyói de hailla zennúa tará lamai diyíl, ibá de deikkó. Etará aró háñt zon dóijje de héndilla hóbor asé. Añárar ARSAr báiyainde aró háñt zon ziañta dóri felaiyé, zennúa 4 taríkor mazé larái fúrai felaiyé. Ibár mazé 40 zonor uore Mog mari felaiyé. Hédin sair zon uggúa, tin zon uggúa, háñt zon hédin dóijje, ar motto giyói de hailla yó zennúa larái goijjé, ibár mazé yó háñt zon ziañta dóijje de héndilla hóbor onorár muúntun tulí aníyum kessú cómoi baade. Añárar báiyainde bidibi gorí raikké, tará bidibi otún tulé zetún foijjonto tará zirai fare. Ó mor Rohingya zati ókkol, añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army Arkanor mazé larái gorédde híin. Fet búri fet búri añárar dóil bák háiyóre no báiyain. Fet búri fet búri zoñl háiyóre. E hottó ek paba soiloré ancto zone hái, hák loi miyá zuaiyóre fet bórai baade larái gorédde. Ó añára begairot ókkol Rohingya, añára kiyá saá de ki? Añára kiyólla saá de ki? Aijja añára hoçé? Añára dhoóñr dhoóñr decór mazé beçi ma gunzai gunzai eri, kessúye sofot gorír, kessúye galali gorír. ARSAre, ARSAye gorédde ki híin añára nosair. Mor Rohingya maa boin baf báiyain, añára fottí ekzonottún talac gorá foribó. Añárar Arkan Rohingya Salvation Army fura Rohingya zatilla buli zibon de féler. Incáallah, fura Rohingya zati dua goró. Añárar Abu Ammare zendilla hoiyé, Rohingyar Arkan, Rohingyar óibo, yá goi hoi fare. Arkanor mazé ki eri aiccé de yián, Arkanot eri aiccé de beggún bag, bagor só. Bagor baf dóra hái deri. Só to beggún asé, híin eddin bag. Eggúa eggúa commander, eggúa eggúa cingho híin. Zendilla niki Arkanor mazé onorár egna guccí bái beradar fúañti zai de táile fusár gorí só. Telifón gorí fusár gorí só. Rohingyar zennúa tonzim asé, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA hénkkor nam dóille, fen bóri mute hoódde Moge. Sóiyi sóiyi e zagat asé de óine hénkoi. Tóile hí tará hoói fare, uggúa uggúa commander, uggúa uggúa cingho, zendilla cinghoye kiskisam maille, háñt maicá, añctho maicá fuain ódde feçottú zagói. Añárar ARSA r báindor gulir abas fúnile héndilla tottora hafi fori zagói. Bicái félaiye noni, bicái félaiye dé. Iín hoóde super power, international power, iín Allar power. Super power hoilé betu bana buli dhariba diri. No. Añárar mujahidor fúañti Allar asé dé íba super power dé, international power íba. Tóile mor Ruáingga zati ókkol, mor maa boin, baf báiyain, onora fottí zone dua goríba, añárar Abu Ammarolla dua goríba, baade añárar mujahid ókkololla, incáalla, muúmikká bidhiyo aró goijjé, aró lami aibó, tará kúb cúndor ham solat asé. Acá gorí de onora hotá yiánoré yó buzí faijjó. Ehón aiyí, giyóde cúkkurbar din Thailandor mazé de nuwa boithók goijjíl Bangladecór Prime Minister Doctor Muhammad Yunus loiyóre, ar Bormar hókumot loiyóre, háñttan decór embassy loiyóre. Ibár mazé tará Bormar hókumotoré añára Ruáingga wabes goríbar kessú hotá hoiyé. Hétara híntu basíre 1,80,000 lizaibó hoiyé. Yiánoré Mogor zennuwa kainthúk asé, hotá hoibar zimmadar asé de íte hékarot goijjé. Arkan to ehón Mogor, tuáñra Bormar hókumotoré hondilla goríyóre manúic dibálla hotá hoódde, boithók goródde, héen gorí te hodún hékarot gorí hotá hoiyé. Ó giyóde háilla hoilám onoráre aññí. Amottó añára Ruáinggar kessú activist namor manúic asé de matá folói giyói inor. Hí folói giyói? Zennuwa Thungkin hoó híte óite ar Nezoileng ze asé, íte óite tará dinizon folmikká moi giyói. Boyos hé dun no, 20, 40, 50 bosór ódde bálla. Hé, aiya olfo boyosor mazé matá dheñi loi giyói. Yá fúañti fúañti Thungkine hoódde, ói, Bangladecór Prime Minister Doctor Muhammad Yunuse dhoóñr búl goijjé no ni? Bormar hókumot loi kiyólla hotá hoór, Ruáinggare wabes goríbolla. Ehón super power de Arkanor Mogor. Añárattú hotá hoilé Mogor loi ane huá foredde. Hénkor. Tóile yían ki fedar hotá de lage onorattú? Yala Thungkine ódde zodi ke hénkor héen goilé, Doctor Muhammad Yunus sáb uggúa Nobel Prize faiya, Nobel sú faiya uggúa manúic. Híbare bóle golot dóredde, manguiye. Tuáñra ódde Bormar hókumotoré kiyá hoilá? Tuáñrattú hoilé, Arkanor zennuwa étarar baguan asé, baguanor aná huá foredde. Hénkor. Tóile mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onoráre ekka dañí ehón kilip funaiyum, ze kilip naki añárar uggúa murubbiye Thungkinoré hoiyé de ekka da kilip. Onoráttu fottí zonottú fúnon sa, añárar murubbi báiye e Thungkinoré híte Doctor Muhammad Yunus sábore gollot dóijje de híinor babote hoiyé de riya. Aros goijjé de, honó kessú hoiyé de no. Thungkinoré aros goijjé de. Mane goró faronor só, tuáñra goró na, héen gorí onorá fúniso age. Mazé mazé eggúa hoitó saiyum de ki héen hoilé, zetté mazé military ye, Doctor Yunus sábe, Bangkok or mazé, fañssán dec loi, aró izafi fañssán dec loi asé, nengor, Bormar loi refugee repatriation goríbolla hotá hoiyé. Ibár mukabelar mazé bóle añárar Master Thungkin sábe leha likké né naki kiyót giya gorí de, hon añáttu hotá fora gil goi, onáin no fúni. Hoiyé de bóle hoóde, Doctor Yunus sábe hoóde, military loi Ruáinggare military hátor mazé dito saádde yían hoóde golot ór. Añára Arkanor mazé hoóde military hoóde ki nái. E military Arkanottú kobzattú Mogor mukammal kobza ói giyé goi. Hé etebare hoóde añárattú Mog loiyóre miliyóre, hotá hoiyóre, Mogor hañsé doonnán bála beci accíl. Yían nogorí uán gorónor mazé cúndor noór en hoiyé diriya. Tóile añára fúru toccú hoóilam, Doctor Bocir sábor hát diyóre íba Mogor ikká zottót, Mog loiyóre hañsé mikkema. Zedún manúic Mog loi hañsé mikkema, tuáñra hoó, tuáñra 250 tonzime Mogóttu hók maggilé. Tuáñrar decor aiyé. Tóile Doctor Yunuse Mog loiyóre repatriation goríbolla gútore saiyóre hotá hoóde Moge inkar gorí diyé. Tuáñra zodi Mog loiyóre hañsé asó de, ítara zodi Mogore mukammal Ruáinggar hókuk toslim gorí lode héndilla gorí hoói faijjó de óile Ruáingga ze bec gorí toslim gorí lo hámaha ikká zaibo. Tuáñra Mogor áta yían ekrar gorí faro no zo. Arkan Mogor, lekin mon, aikká, Punanjo, Kiyokto, Busidong, Rasidong, Mongdu inor mazé Ruáingga táke de. Yián zodi Rohingya ibá asóli koum en hoó, ekrar gorá faijjé dile beggún ikká zaibo. Hítara inkar gorér, hítararé tuáñra hítara dustó kualor, hítararé mani loibálla tuáñra toiyar gorí no faro. Daktor Yunuse keéngorí toiyar goríbo, Guterrese keéngorí toiyar goríbo, toiyar gorí no fare, inkar goijjé. Tóile hotá hoó zibá tuáñra salaiyó de asé, ibá amatta salaisó tuáñra. Salaiyóre tuáñra na militari hoódde, tuáñra militari mani lor, ehón tuáñra ibá asé, joldi asé mani loi félo Rohingyare. Lain ibát zai faro no só, Mogor ráte ekrar gorí faro no só. Mukammal toror uore Arkanor hókumot Mog, majority no Mog, Rohingya de asé, eçe yó asé, kintu Rohingyar elakar mazé Rohingyattu hód muktari táa foribó. Rohingyar elakar mazé tuáñra Mogor hókumot no táa foribó, tuáñra ibá loi ere ki loi, Rohingya loi dórmo loi forok. Ítarar dórmo mutabek ektiyari somaj tarattú banai fera foribó. To Rohingya hoó de ino Tairensá, tuáñrar fúañti táke de Tairensá koum, tarar somaj, tarar ektiyari loiyóre banai fera foribó. Héen hoiyóre Daktor Bocir tara boiti Thungen tara aró zedún asó beggúne Mog loiyóre hotá hoi ekrar gorí faro no só. Rohingya ikká zaibo, honó hosúri. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, onora fúni faijjó, onorare hotá yián fúnai de, zendilla MOG homaj koum, tarare hoói óile fare fán. Zennúa Házimma Bocir asé, híte roite, ar Thungkine roite, tará zettór mazé Mogore dile gom óito buli hoór, aññí yó ek minit aní hoiyé néla. Zenní Thungkin baade yó, zedún Ruáingar koum besódde activist ókkol, e Mogor zenar zoura fuain ókkol asó, onoráre ekkán hotá hoóir, han bóri fúno. Tuáñra fura zedún activist goródde 38 zon manúic asó decór baár kule hórati thai golat di di beródde. Tuáñra beggílin mili ekbar zodi ke Thueme Naingor ata Mog bagir zennúa leadership asé, hítar otá zodi ke tuáñra ekbar Ruáinga zati ibáre Ruáinga húa bai faijjó héen hoilé, añára beggíline Ruáinga Mogor andare Arkanot zaiyum goi. Tuáñra muthé Ruáinga hoi nam dóraile faille óiye. Mogor Thueme Naing ze asé, híte hí Ruáinga héen hoi zodi ke nam dórai faijjó héen hoilé gosí muá no foribó. Añára turáddoi leader ókkolore yó support goijjúm. Arkanor mazé zennúa Mog bagi asé, tarár andare añára beggún Arkanot zaiyum goi. Tuáñra muthé dago sai, tuáñrar baf no niba. Tuáñrar baf óile muthé tarár otá Ruáinga húa bai fare sai. Ó begairot ól, ó begairot Ruáingar commander leader ókkol. Tuáñra ki báfo de hín? Tuáñrar matá eén sótta di kiyólla foói giyói? Tuáñra aijja 12 bosór, 13 bosór foijjonto, 2013 baade lóti, 2012 baade lóti, ekbar tuáñra honó uggúa zatoré, Mogoré yáto Bormáre, tuáñra Ruáingaré Ruáinga húa bai faijjó né? No faro no ni? Ó biyadob ól. Aijjó ke Mogoré baf dhakor. Tuáñrar mar fúañti zoura gúm zaiyóre fuain hín biyaiyé tuáñraré. Tuáñrar baforé hoó na. Iín Ruáinga zat héen hoitó hoó muthé. No hoibó no ni? Aijjó kiyólla tuáñra híkka duñror. Aijjó goi sóiyi rastar uore. Ze rasta bái háñçile añára Islam dinoré tuai fa. Ze rasta bái háñçile añára Arkanoré tuai fai. Añára rasta íbar uore aijjó goi. Kiyólla súnnaggún Mogoré aijjó Allah dhakor, Mogoré Bágowan dhakor, Mogoré fora dhakor, Mogoré baf dhakor, kiyólla goródde? Oinno añárar ekkán dhakor dec héen hoi Bangladecór petition uggúa Daktor Muhammod Yunuse e Bormar hókumotoré giyói de cúkkubaror din Ruáinga húa bai no ni? Iín hottóttor policy. Ó begairot ól, tuáñra Ruáingar nam fúrai no faro honó zagar mazé. Ek Abu Ammaré fúra baiye Ruáingaye maijjé hoi. Ek Bangladecór petition Daktor Muhammod Yunus sáb salute gorí. Hé uggúaye Ruáinga húa bai, kiyólla Ruáinga húa bai de? Tuáñrar háñtdada, lotdada beggún tuáñrar soddó gucthíre Bormar hókumote Bangili hoi dhaikké. Tóile Bangili maáni ki? Bangili maáni buzó né tuáñra? Bangili maáni Bangladecór manúic héen hoódde. Hér mitingor mazé zennúa giyé manúic, héen hon decór raza híyan sinó né? Híba Bangladecór raza. Zennúa Daktor Muhammod Yunus. Daktor Muhammod Yunusor muúntu zodi ke hétara raza ókkol razar muúntun Min Aung Hlainge zodi ke Bangili héen hoilé gal fáran fáran suan no maribó. Hétalla Razar muúntun Bangalari no hoó de, Bangili hoitó bóli tui añí añár decór manúic ke hoilé héen hoibó de. Hétolla Bangili no hoi, Ruáingga. Iín hoó de mistor demak, mistor demak hoó de. Hí policy, policy. Híya tuáñr policy, híya tuáñr nengaire ar nái. Muçe Bormar hókumote aijja añáráre 80 bosór foijjonto genocide zulum goilló de Ruáingga hoói no dhake. Ek Abu Ammar Ataullah sábe dhake baiye, Ruáingga maijjé buli hoói. Ek Daktor Muhammod Yunus sábe dhake baiye. Ruáingga Bangladecór muhajor kemor mazé asé de híntun 1,80,000 aññí gosí faiyí, gosí loiyúm, héen hoó baiye. Te tui tuáñra Mogoré zita hoó de Mogoré dhakite hoó Ruáingga. Beadob ól, begairot ól. Ó mor Ruáingga zati ókkol, mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá guccá beza no óiyo, hotár bútore hotá uçíri gorom ói zagói fore. Añárar matá gorom manúic. Tóile oinno hotá, oinno ham añára dei no fari. Hétolla añára to sóir óre táka fore, sóirolla dabot diyum. Acá gorí de añára fura Ruáingga zati sóir óre ai, sóir óre ham gorí Ruáinggar azadi tuaiyum buli. Añár hotáre eddúr ma fura diyum. Añár bái boináin, añár murubbi ókkol, onorá zetará añár biri biri só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.